Ini adalah kondisi janin yang menguap, yang merupakan masuk dalam kondisi normal fetal behavior selama dalam kehamilan. Yawning sendiri bukan berarti dia karena ngantuk ataupun kekurangan oksigen, tapi itu adalah lebih dari inisiasi dari proses saraf pusat, di mana itu berpengaruh terhadap fungsi-fungsi luhur dari otak yang normal. Ini kita bisa melihat struktur mulut bagian dalam dengan sangat jelas pada saat bayi itu membuka mulut.